Kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ nĩyavĩngĩĩse mũno nĩ ũkwati na mesĩle ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa kũmantha ũndũ wa kwĩanĩsya mavata moo ma kĩla mũthenya mĩsyĩnĩ yoo. Ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa kambuni wa Infotrack wĩweta kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ene nthĩ melasimĩka kwĩkwatya maũtethyo kuma kwa anyanya na andũ ma mũsyĩ, vala oyu ene nthĩ ingĩ menda silikalĩ ĩmanyaĩĩkĩsye ene nthĩ lĩu mwingĩ wa ũtethyo kũkitana na ĩvinda yĩĩ yũmũ ya kĩmĩkalĩle. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwaka wa 2025 ĩndĩ wambĩĩie, na ene nthĩ ingĩ kũvikĩa oyu no maendee kwĩw'a muutĩa wa mĩkalĩle nzikaonĩ sya kwĩanĩsya maũndũ ma kĩmĩsyĩ kĩla mũthenya. Ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ĩkundi ya Infotrack wonany'a kana kĩlungu kya 45 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ kĩlasimĩkĩte kũvĩndũkya ivalũa sya kando no kana kũmantha ilovia mbeange. Kĩlungu kĩngĩ kya 41 ĩũlũ wa ĩana namo mailasimĩka kũola mĩtũmĩĩle ya mbesa maũndũnĩ ala mate na ũito, vala nakyo kĩlungu kya 18 ĩũlũ wa ĩana kĩyĩkwatya mĩkovo ya mbesa. They've devised several means or ways just to cope with the financial situation. One of them include getting side hustles or getting double employment. So there are those that are now working daytime, you're working at night, or you're doing something beside what you're employed to do. If it's a side hustle, that can only bring a coin, an extra coin to your pocket so that you can cope with the situation. Kwĩanana na Infotrack, nĩ kana kumana na maũmwano, nakyo kĩlungu kya ene nthĩ kya 48 ĩũlũ wa ĩana kĩthĩtwe kĩitengemea ũtethyo kuma kwa anyanya na andũ ma mũsyĩ. Kĩlungu kya ene nthĩ kya 44 ĩũlũ wa ĩana kĩenda silikalĩ ĩthanthangye ĩseso yake ya kũaa lĩu wa ũtethyo wa mwolyo ta nzĩa ĩmwe ya kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala avinyĩĩe. And of course, there are those who feel government assistance programs have been of most helpful. It can't be lost on us that government has been providing, both county and the national government, they've been providing food rations in various parts of the country. More so during the floods, the floods affected several regions and the government came handy in terms of providing food rations. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wonany'a kana kĩlungu kya 48 ĩũlũ wa ĩana kĩĩkĩĩa ngalama ya mĩkalĩle yĩendeea kwambata mwaka ũũ, kumanwa na kwambata kwa ngalama ya kĩsomo kwĩsĩla fees masukulunĩ, ngalama ya mwaki wa sitima ĩla yĩendee kwĩkinyĩa, o ũndũ ũmwe na mwoo wa ivalũa. Nĩ syĩndũ ila ene nthĩ ingĩ meenda ithĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ nesa mwaka ũno. There are a lot of branches of that cost of living. To some, it's electricity. To others, agricultural input. To others, it's educational, cost of education. To others, it's cost of health, because maybe they have people with chronic diseases and they have to buy drugs at high cost. So if the government addresses that, then it will ensure they have, I mean, some pocket change. Ũũ nĩ wasya ũla ĩngĩ kwĩ ũmũnthĩ weekĩwa vinya nĩ mũtongoi wa Azimio Raila Odinga e mwamba na ateti ma ĩlembeta ya kĩsũanĩ ndambũkanĩ yake ĩlembetanĩ yĩu kwĩ ũmũnthĩ, vala waendeea kũthingĩla kana silikalĩ ya oyu yĩendee kũvinyĩĩa ene nthĩ, ũvathũkanu na mawatho ala yanenganaa ĩvindanĩ ya kampeini. Aiweta ona yĩina mĩvango ya ũndũ ĩtonya kũoea ene nthĩ mũio wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Sasa ameingia mpaka kwa mifuko ya wananchi, anachukua sijui pesa za housing, pesa sijui za nini, na zote hatuoni zinafanya kitu gani. Kwa sababu Kenya imemshinda saizi, yuataataa, yuataataa, kila anapoenda azomwa. Wewe uliona lini president akazomwa? Anazomwa kwa sababu Wakenya wamechoka. Jamani, Kenya Kwanza mumeshindwa. Hamuna habari, hamuna manifesto, hamuna blueprint, yani hamujielewi, hamujui ino Kenya mwataka kuipeleka vipi. Wanaandika sera pa, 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 lakini wanaenda kutoa ni ahadi hapa na pale, hawaamini yale ambayo wanasema. Unaona, kwa mfano, walikuwa wanasema ati sisi tukishika hatamu ya utawala, oh, tutaangalia mama mboga, tutaangalia mahasla, tutaangalia watu wa bodaboda, watu wa jua kali, sijui nini, yale yote, takataka yote. Mnasikia maneno ya haya siku hizi? Sio lugha ilienda? Sio lugha ilienda? Maanake yale ilikuwa ni porojo ambayo walikuwa wanaeneza tu wakati ile ingine. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin mwaka.